Televidentenan di Diario TV, ricibi saludosnan cordial di un feliz anochi. Permiti nos desea bo un bon nochi, tur cos bon den e siguiente ratonan cu nos ta bay compaña bo awe den e di dos edicion di Un Tiki Mas. Awe nos tin e placer di combersa cu otro otro persona awe cu sigur lo tin hopi pa conta nos. Mi ta sinti Kombersando kuné for di kámara kaba ku un ora òf kisas e minutonan ku nos ta bai dediká awe lo bai keda poko mirando tur loke el a pasa den. Durante e último aña aki nos por a skucha hopi di dje, nos por a mira tambe hopi bia ta bin dilanti den tur e akontesimientonan ku Aruba a enfrentá desde diestres di mart aña 2020. I awe ku hopi placer nos ta bai kombersá ku señor Rino Hermans ku ta direktor di Rampenbureau i mesun momento ta e koordinador general di Crisis Team. Ekipo ku durante e un aña, mas di un aña di pandemia, ta ekipo ku mester a manehá henter e situashon ku nos pais a pasa den. Un ekipo ku mi ta kere ku no tabatin e fásil mirando ku mester a tuma e desishonnan ku hopi hende no a gusta. Hopi a elogiá, hopi a kritiká i i i i mester a biba ku tur e konsekuensianan ku awe despues di un aña nos ta bibando. Rino, un felis anochi. Danki pa aseptá e invitashon pa nos por kombersá awe un rato, nos ser konosí un poko mas, un tiki mas di bo. Kon ta bai? Bon nochi Lionel, danki pa e invitashon. Bèrdat, un aña den e pandemia ku ta un parti chikitu di e totalidat di loke Rampenbureau ta hasi pa pais Aruba i region. Promé ku nos yega na e parti ei, Rino, mi ta kere sigur un trabou grandi ku bosonan i ekipo a sa di hasi durante un aña. Promé ku nos bai yega na, Rino, kontami un poko di bo mes, kontami un poko di bo infansia, unda pa nase, pa krese, pa bira grandi. Ok, Sigui pa un par di aña pasá, sigui pa un par di aña pasá. Ok, mi a nase na Lago Hospital, pero... Sa ta pariba ya? Sí, okay. De mi infancia m'a lanta na Cerro Blanco, di un famia relativamente chikito, di un mama, un tata y tres ruman homber. Pa parti di tata e famia ta hopi chikito mes y pa parti di mama toch nos a lanta den un Ambiente ègt Arubiano, un famia, un wela ku ocho, ocho yu ta biba di kunuku. Te men e infansia tòg m'a haña e sabor di e Aruba di antaño. Despues nos a bai Imelda Kleuterschool, nos a bai Sint Dominicus College, despues nos a bai John F. Kennedy, despues nos a bai internat pa bira polis. Ya. Kon kontami un poko di bo hubentut. Bo tabata un persona ku ta Gusta skol? Bon mucha na skol? No, mi. Tabatin problema? No, en general e disiplina ku nos a lanta kuné na. Hopi fuerte? Na kas, hopi, hopi streng, hopi strak. I mi tabata gusta skol. Mi ta kòrda mi mi spijbelnan, ke mi rapòrtnan ta bin nul nul. Pa spijbel yega lat. P'e banda ei nos a lanta ku un opvoeding di disiplina ku a yuda nos den nos karera profeshonal tambe. Hopi, mi ta hopi agresivo si personanan ku no konosé Rino di serka. Mi ta mi ta expresa mi mes loke mi ta pensa y ta sinti, mi no ta sconde pa un hende. Sea en cambio den un par di biaha cu nos mester a midi forsa, pero en totalidad mi ta mi ta humilde y pasivo na e otro banda. Na cas papa y mama hopi streng, papa mas streng, mama mas streng? Nos a lanta cu eigenlijk nos mama door di e trabou di nos tata, pero tur dos ta igual. Mi mama a lanta, tabata tin e tarea di lanta nos y ora cu mi tata bin aden esey bo sa cu ta sota y straf. E ta e ultimo recurso, ke men ora cu si bo no ta respeta bo mama, bo tata bin aden, no tin no tin excuus. Tin awa pa laba mas. No tin awa. Ke men. Nos a lanta ke disiplina ei i na final den momento ei komo hoben bo ta bisa ya mi no ta di akuerdo kuné pero ora bo drenta den mundu di adulto kruel bo ta bai sa ku e opvoeding ku bo a haya nan a forma bo di forma bo por deal ku situashon di un adulto. Awendia tin tin hopi nos hobennan tin hopi distraccion, nos tin television, nos tin internet, en tempo di bo tempo no tabatin eseinan, ki tabata bo pasatemponan den momentonan liber? Anos a lanta den tempo ku ta un televishon ta tin. Un televishon? Den e e bario por ta di sinku seis ke men a Ah, no na kas, den e bario? Si, ke men ta pa kasualidat ta na nos kas ke men bo tin ora di kinderuurtje ke men tur e muchanan di bario ta bin huntu. Ok. Despues ta ora di notisia i despues ta ora di novela. Pero nos a lanta meskos ku tur mucha, nos a lanta den kunuku. Nos tabata tin ku yuda kria bestia, kuida bestia, yuda planta. E hubentut djawendia no por imaginá un Aruba di diesnuebe setenta pa pa diesnuebe ochenta ni. Kon no tabata me alentador ku tabata tin awor. Ke men sierto momento si bo ta biba na Sero Blanco kada kurá tin karné. Porco, galiña. Nan tin nan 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 cuna cu nan ta prepara ya. P'esei mi ta bisa nos ta tin e privilegio di a biba den e Aruba di di antes y biba den un Aruba Moderno. moderno awor aki nan. Si mi tin un deseo ta pa nos mantene nos identidad como Arubiano cu semper a zorg pa pa su mes. E Arubiano nunca of masha poco tabata mendiga. Of warda riba ayudo externo. Semper nos a lanta ku nos ta zòrg pa nos mes. Ke men esei asina nos a lanta na Cerro Blanco. Ke men. Ora pa bira grandi, Rino, pa bira teenager, pa kusa bira hubentut, fiesta keseinan tabata tin e tempu ku boso ta wòrdu permití tòg pa bai weekend? A nos a lanta ku un disiplina di edat, ta ora di bai drumi. Ke men Tanten ku bo no bai voorgezet, ocho or ta bo ora di drumi. Ke men basa skol ta ocho or, bo tin ku ta riba kama drumi. Sí, ku fiesta na kas ku hasimentu di aña, ocho or paden bai drumi. Despues voorgezet e ta bai ku bo aña, ke men si bo ta den eerste voorgezet bo mag di bai drumi nuebe or, tweede ta dies or, derde ke men pa ora ku bo ke yega na diesseis aña ku bo ta kabando bo voorgezet. Bo mag di drumi diesdos or. I na mi kas nos a lanta ku diesdos or. Sei ke men bo mester ta den kamber. No diesdos or bo ta yega kas. Kas. En diesdos or bo mester ta paden. Poi klechi kaba e momento ei. Korekto. I despues di esei, ya, first love. Ke men e ora bo ta kuminsá, bo tin ku buska èsküs pa tòg bai diskotek. Ora bo tin diesshete aña. Pero. Diesshete aña bo mag di bai diskotek anto, tempu ei. E tempu ei. Pero tin ku sali Jesus oro. Ke men diskotek di nos ta matinee, no? Un ta diskotek ku nos konosé. Esei ta kuminsá kuantu ora e ora ainda? No, Matinee nos ta piando di. Normal un fiesta ta kuminsá ocho or, no? Ocho or, ok, ok. Ke men awendia loke ora nos tabata bayendo kas tempu di nos hubentut e muchanan ta saliendo awendia bai fiesta. Korekto, Ke men e mentalidat di solo solo. Nos tin ku adjust adjust e bek na Aruba. Nos a paga nos ta pagando karo p'esei pero tempu di nos tempu matiné ta ocho or pa diesdos or. Ya mi ta tin e dicha di tin un kurpa basta grandi ke mi ora ku nan puntra pa ID na Scaramush ta keda para na porta ke mi bo ta manda esunnan ku por wak si security ta kontrola ID. Si e security no ta kontrola ID bo ta pasa dor. Pero diesdos or. Wapa bo ta na kas, seka men djeshunor, baha na awa i yega kas. Ya, ya. I si no yega kas na ora, Rino, bo e violá e regla e sierto bianan? Sí, mi no por a komprondé. Dikon? E tempunan ya, dikon semper ora ku yega kas, bo mayornan ta sintá den veranda ta warda bo. Ta bisa bo, hendenan aki no ta, no ta drumi. Pero mientras tanto mi ta kere tur hende den mi leeftijd ta comprende cu ora bo pasa cierto edadnan soño ta pega lihe ke men keda lanta durante marduga ta facil na bo edad. Awo cu mi ta den e edad mi sa ah ok awo mi ta comprende dicon anan por a sinta warda. Pero nos ta tin un disciplina mi mayornan tambe ta tin e mesun disciplina cu tanten cu tur galiña no ta den neishi nan no ta drumi. I ora nos papia di tres ora di madrugá, nos ta papiando di tres ora di madrugá, ma en tres ora i sinku bo ta lat, esei ke men ku e luna ei bo no mag di sali mas. Bo ta keda ful un luna na straf. I ora ku nos ta papia di no sali, esei ke men ni sinema, se te nos semper ta dever theater, ke men bo a violá, bo tin ku paga p'e. Esei ta disiplina ku nos a lanta kuné. I no tin kuenti, no tin kuenti ñe, manera nan ta bisa. No, ñe ta, ñe ta sla. Ora nos ta papia di sla, ta faha, man. Depende. Slof, slof. E grado. No, mi mama tabata campeon di manda slof. Manda slof, ok. Esei ta sinti doló mi ta imagina. No, pero ora ku nos pusha e límite di mi mama, mi tata ta bira den ke faha, anto e tempu e ta faha di lago ku ta diki. Hesus e, ya. Ke men bo no tin ni èsküs. Ke men sla ta ta kai, bo tin ku biba kuné. I si bo ta eerste e ora bo ta bin bai short school pa tur hende wak ku bo no a komportá i bo ta kana riba speelplaats ku tur e markanan di di faha. Awendia nan tin e mayornan Sí, awendia esei no por mas, no? Awendia esei no por mas. Antes esei tabata un di e maneranan di eduká un yu, no? Korekto. Ya. Ke men ohala e bon esei rinka den bo kabes di bai guardia di polis entrega keho pa maltrato. Ya. Kuminda, laba paña, ayo. Ayo. Ke men nos a lanta den un Aruba hopi disipliná, hopi streng. I tòg tur mucha tabata felis. Nos a produsí gran deportistanan den e tempunan ya, pasobra si bo ke hunga beisbòl, bo tin ku hung'é, hung'é bon kumpli. Ke men, pero awor aki e keuze ku tin, si mi ta partisipá den algu, pero si mi tin smak, anos lo lanta den Aruba. Ke men, i dor ku mi ta un hende ku mi no ta un teamspeler, entonces mi tata bisa mi, awel bo ta bira scout, ke men bo tin ku bai Padvinder pasobra. No tin yu floho. Ke men di yu ku ta bai skol nan ta bin kas bin drumi kome so. Ken bo tin ku partisipá pa hiba Aruba dilanti. Esei tabata e brainwash ku nos a lanta kuné. Ke men di edat yòn bo tabata den scout kaba? Si, di aña 72. Nos no ta konta e añanan kuantu nos ta bai hasi den scout. No, no, nos a laga esei, nos a laga esei un banda. Awor, Rino, bo bo tin un un trabou tòg, mi ta hay'el hopi interesante, promé ku nos yega na e parti ei. Tempu bo tabata hóben, bo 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 tabata feel ku ta esaki bo lo ke hasi un dia? Sigur. Sí? Sí. Sí, Bo ta gusta un trabou ku akshon? Sí, no, awor aki si mi tin un omo, un tanta ainda na, na, dos omo, un parti tata, pero ku ta biba na Kòrsou. Pero di chikito kaba, mi tin un problema di no biba prepará. Ke men ken ku konosé Rino di serka, mi tin un problema pa no biba prepará. Anto anos a lanta ku awasero di Julai, nos ta biba na Sero Blanco, ta ta kaminda di azeta ku kaminda di santo kombiná. Ke men nos ta ta sa kon pa yega skol, no ta da dje fásil ei. Anto mi ta kere esei tabata un formashon ku bo a keda kolgá kuné. Anto di di yòn kaba, despues ora di bai den verkenner, promé tabata wèl, despues bai den verkenner, lanterna, ke kone pa kampa. Ban bisa asina aki mi ke mi a keda pashoná. Ku kon bo por biba humilde i tòg biba kontentu, i esei ta den den scout. Basá riba esei mi a hiba e mesun enseñansa ei di survival mi kas, ke men temporada di horkan nos a keda, ami a keda prepará semper, ke men mi tantanan òf mi omonan ku tabata na Aruba tabata sa ku ya dje tempu ei nos a. Sin sa ke esaki ta bira e futuro di di Rino. Ke men e ta ta gewoon komo scout bo mester biba prepará. Prepará, ya. Anto mi a base di esei mi a keda prepará na mi kas tur kaminda mesun kos. Ya. Mi a komprendé ku pa bai pa bai skol di polis tambe esei a tuma lugar na Aruba mes esei ta afó? Korekto. Na Aruba mes ta den skol e tempu e kaba. E tempu e skol di polis tabata internat. Ke men diesocho luna será den un internat. Ah, bo no tin kontakto ku mayor. No, pasobra. Nada di WhatsApp ke kone tampoko. No, te pió. Tempu ta karta. Sí, e tempu ei tabata tin e filosofia ku nan tin ku saka bo for di bo ambiente. Ok, ok. Pasobra komo polis bo tin ku ta un toezichthouder pa e lei. Ke men bo no por tin bo amistatnan bèk, anto na e otro banda bo tin ku toezichthouder. Ke men esei ta e filosofia pa tabata internat pa bo haya un opleiding di polis. Ke men diesocho luna. I na unda internat e tabata keda, Reno? E huidige IPA. Na IPA, ok. Ke men e den Na San Nicolas e momento. Na San Nicolas, dieseis kamber. Ke men un aña i mei será ei den. Korekto. I hayando lès e momento di bo preparashon. Si, bo ocho oranan di trabou pafó, ta ocho ora di lès e den. Bo tin ku kome den, bo tin ku prepará bo bo kama ku tur kos. Ke men un internat basta strak ku defunto Baisa ota direkteur e tempi. Ya. E e tabata duru pa bo lagando bo famia, mama, tata, rumannan pa asina tantu tempu? No, djaranson atardi bo tabata tin un bo mag di bai bishita bo mayornan i e personanan ku tabata tin un chek pasa bishita e chek. Wikènt, bo tin un wikènt aspirant van de week. Weekend bo ta keda den full. 2 siman, pero weekend bo ta mag di bai cas. Djadomingo atardi 6 or bo tin cu drenta bek. Bo no por drenta djaluna mainta tampoco. No, e no tabata duro pasobra bo ta sa kico bo kier logra y no tin logro sin sacrificio. Y nos tabata dos ruman aden, ke men mucho falta di cas. Mi otro, mi ruman grandi tabata na Hulanda e tempo ke men ta mi mama ku mi tata so a keda A keda, ya. I mi ta kere pa un mama ku un tata tok e ta un orguyo, no? Nan yu den internat di polis, mañana nan tin un yu polis, no? Si, nos a zorg uno. Wou, mi fam ta Hermans, ke men nos a lanta ku e, ya, Herman Monster, ku tur sort di tentamento na skol. Ariba dje nos ta famia di chikitu, ke men si un Hermans faya ta tur a faya. Ke men kiko a pasa, nos ta tin e deber di kuida e famia tambe su su nomber, ke men i mi ta bisa bo lai ku mi mama mi ta kòrda dia mi a bira polis mi mi tabata traha e ultimo diesdos pa ocho nos a disidí ku nos ta bai sinta huntu. Dal dal dos koffie pasobra bo ta baha diesdos pa ocho bo ta baha 86 84 ora liber. Bai mi mama yega den tur mi grupo di polisnan kolega i i bisa mi ku ora bo kai traha bo ta yega kas di trabou pa kas. Ke mi ta pone orde riba bo ke ta bai. Si ke ta bai siendo polis pero mi mama pero ya e respet semper pa bo mayornan. Na e momento bo ta sinti bo un tiki frik si no. So bo ta sinti pa crece pa bira grandi, ya. Sí, bo tin autoridad, bo ta un polis. Mi ta polis, abo mi mama ta bin bergonsa mi den mi, ya. Pero si bo no volg, bo mester keda brinda e respet, pasobra mi tabata biba na Stekachea ainda, ainda mi casa. Ke men cierto momento esey tabata. E ta doño cas, e ta doño cas. Su regla, mene mi tata bisa nos, e reglanan no ta di dje, e reglanan ta di cas, ke mañan ke fayece, e reglanan di cas mester keda wordo respeta. I ta ke mesun opvoeding ei mi ta lanta, mi a lanta mi mi yunan tambe, ku e cas tin regla, ami no tin regla, pasobra bo por bypass regla di mi, mañan ku mi tin e regla no ta por verval. Pero bo tin ku respeta respeta e hogar kaminda ku bo a lanta. Ke men i te ainda e disiplina ei nos tine, e kultura, mi a yama e kultura di famia Hermans. Ke ta bai ta mesun ku. Ya. Pa pa traha basta aña komo polis, Rino? 84 december nos a drenta, nos a sali april 92 nos a sali bek. Ke men mi tabata strand politie, despues mi a bai strand politie ora ku nan a funda strand politie, mi a bai traha na strand politie, despues di esei tabata tin un negoshi di famia ku mi mester a bai maneha. Net e tempo mi a hal online mi small business management. E ora mi a bai challenge e negoshi. Ya, lagando un di bo pasionnan cu ta polis un banda e momento ey. Un momentonan, si, paso, ya. Bo tin cu explora ken bo ta. Mi ta haya hopi, esey ta Rino. Ora bo ta lanta bo tin asina tanto oportunidad pero bo no sa kico ta bo bo pasion cu bo ta biba p'e. Ke men hopi bia bo ta wak ainda rond mundo cu tin hende cu a caba universidad pero nan no ta eherce loke cu nan a caba cune pasobra por ta nan a wordo guia pa studia cierto co cu nan mes no tin pasion p'e. Anto ora mi mes a explora mi mes pero mi a termina Den mesun mundu ku ta di biba prepará i awe na na rampenbureau ke men eigenlijk mi ta keda kere si ku un hende ta nase ku un yamada e por tarde e por desviá di dje pero na na final di su mishon den mundu aki el a terminá pa loke el a wòrdu mandá na mundu p'e. Bo ta sinti ku esaki ta bo yamada? Sigur ku si. Unda bo ta sinta awor aki? Sigur, sigur ku ku si. E no mester tabata directeur di di Rambureau, pero Trahando den pa departamento a. skirbi no solamente pa Aruba pero pa region Caribense y pa pa mundo con bo tin cu biba prepara pa cualkier eventualidad. Pasobra ora cos ta bon bo no mester di bisiña, ora cos ta malo te ora bo mester di bo bisiña. Ke men basa riba esey. M'a skibi un par di handleiding kon ta maneha crisis, vooral den Caribe, ku nos tin un ekonomia hopi chikito, nos kapasidat ta chikito. Ke men te ainda esei ta mi pashon pa mi lanta tur mainda, kon bon prepara Aruba por ta. Ora ku mi prepara Aruba bon e ora nos por papia di. E resto di region, pero te ainda mi tin un bon relacion cu region. Mi ta den un par di workgroep y comision pa nos por haci Caribe un lugar toch mas safe di loke cu e ta. Y loke nos ta yama su resilience, p'e bounce back di cualkier eventualidad. Bo ta sinti, Rino, cu mayoria di nos hendenan aki na Aruba ta biba prepara? Nos por a mir'é, no? Un aña den un pandemia cu kisas hopi hende no tabata prepara. No, nos ta biba, si bo a ripara Rampenbureau tin e ultimo temponan aki hopi activo pa nos kita e mito cu nada no ta pasa na Aruba. Keme nos ta biba, nos ta wak rond Caribe, nos ta wak Merca, nos ta wak tur caminda cu tin incidentnan, pero e Arubiano ta sinta man crusa na su cas. Anto bisa, no, gobierno ta yuda, no, gobierno ta yuda. Ora ku tin emergensia, sierto momento un kapasidat bo tin, abo tin ku yuda bo mes. I bo tin ku evitá ku bo ta bira víktima di kualkier insident. Esei ta e ta fásil si abo ta sa ku, oke, mi kas, e peliger, ban kuminsá na un kandela. Kiko mi tin en place pa protehá mi kas ku ta e, ban bisa e kas, òf e kuartel pa kuida mi famia. Kende si abo mes no ta kuida bo bo kas pa mañan bo tin un dak riba bo kabes no a spek ku ora ku ko bai firman ku brandweer no a paga e kandela na na ora no brandweer ta bin pa paga e kandela i zòrg pa e rest di bario no kima pero abo ta e prome responsabel e mentalidat ei nos tin ku bai na na dje kiko ta mi responsabilidat kiko ta e responsabilidat di gobièrnu pa ora ku ami pèrdè kontrol riba mi situashon interno di mi famia. Ku gobièrnu por van mi mi op. Ke men esei nos ta purba i un kos si mi por bisa e último añanan ki bo ta wak ku Aruba sakando corona incident pandemia afo bo ta wak ku Aruba kuminsá prepará hopi mas mihó si. Mi ta kere ku Irma na binti diesshete a hasi un impakto ku nos por a ripará e último añanan ku Hopi hende ta aserkando nos pa nan plan kon ta prepará. Ke men nos ta riba e bon kaminda. Nos ta riba e bon kaminda. M'a komprendé Rino, bo bo a bo a eksperensiá un orkan grandi na Merka ku tabata kisas loke bo tabata falta pa haya sa ku mañan ta den e departamento di Rampenbureau bo bo lo kier sinta. Esei tabata na ki aña? 92, Andrew. Kon kon grandi orkan aki tabata? Kategoria sinku. Sinku. El a laga Kendall plat. I bo tabata na Kendall e momento ei? M'a bai un dia despues di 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 dje. Bo bai yuda e momento ei? Bo bai No, bo tabata di vakansi? No, tata tin propiedat ei abou i ora nos a bai. Ke men, kiko ta pasa ora bo wak e na efèkt di ora bo bisa no, e horkan bo ta pasa dor di dje. Kon ta sali bek. Lanta para. Lanta para. Esei ta un, si bo mag yama e trauma. M'a bisa Aruba un por biba sin ta prepara. Pasobra Aruba no ta konsiente kon doló e ta pa despues ku e pais a wòrdu konstruí. Ban bisa Kendall tabata bon stabil. Kendall ta na Merka, korekto? Na Merka, pa sùit sùit di Miami. I el a keda destruí. Ekonomia plat di. Hende a muri tambe. Hende a muri, hende a fayesé. Pero esun mas èrg ta ku bo tin ku para tres ora pa bo haya un galon di awa den un parkeerplaats. I un pais desaroyá, no? Merka ku ta un pais grandi. Juist, esei ta un telefon i tin ayuda ku ta bin di Georgia, di tur e otro kaminda ku horkan no a pasa. Ke men si bo ke me trauma, so so be it, pero el a keda bisa, a bisa ey, Aruba no ta prepara pa. Pa nada, nos tin ku kuminsá step up. I imaginá bo 92 nos ta na den yega 2022 i te ainda mi mi ta sinti ku nos no ta kaminda ku nos mester ta. Te men si bo wak Sint Maarten 2017 te ainda Sint Maarten no a sali afó di 2017 nos ta yegando 2022 aki par di luna. E situashon no ta zomaar mene hendenan ta kere fásil. Una bes ku bo pais pasa den un storm di kategoria sinku, ta bai dura añas pa e por rekuperá yega na un stabilidat bèk. Ya. Awo Aruba, na Aruba mes Rino, trahando den Rampenbureau pa mak mi algun horkannan grandi. Mi sa ku na Aruba nos no a pasa den konan grandi, pero tabatin horkannan ku si a yega hopi serka laga basta daña material atras. Sí, nos tabatin 2004 Ivan. Ivan, ok. Na e tempu mi tabata traha na Bestuurskantoor, banda di Prome Minister. Ke men nos tabata. E tempu e ken ta Prome Minister? Nelson. Nelson Oduber, ok. Despues di esei nos a haya un. Un alivio te ku 2016. Bayendo bek pa Ivan, Ivan a laga hopi daño material atras? Sigur no. Nos tabata tin. Kasnan yena ku awa. Madiki, Zeewijk i Pos Chikito bai awa. Si mi no ta kiboká 343 famia pa e promé tres dianan no por a yega nan kas bek. Oh ya, oke. Pasobra Madiki tabata hendenan riba dak. Wow. Tin un otro tambe Layo, si mi hasi uso di oportunidat, si bo tin hende ku ta inmobil den bo kas pa motibu di nan òf edat òf di kualkier problema di salud, e ta e ta bini tabú ainda pa mi por yama bisa ey bo sa nos ta preparando pa un tormento ku ta bay pasa ako na Santa Helena weg uno mi tin un hende riba kama. E ora nos por por registra cu n'e cas ey nan ta bay bira prioridad. Pero Madiki 2004 a siña nos cu tabata hopi hende tabata drumi riba cama. Wow. Te ora bo tabata tin cu bay rescue nan. Ke men Y nan por move, e awa ta keda bay laira. E laira. Ke men cierto momento nos tin cu bira un tiki mas open na Aruba si bo ke haya un ayudo corecto y na na ora. Señor nos sabi papia di prioridadnan ke men tin hopi kamin nos tin kaminda ainda bacana pero si mi ta contento de direccion ku Aruba ta ta bayendo. E hendenan ta birando mas consciente di kiko ta un calamidad na Aruba y kiko ta significa pa Aruba. Mi ta kere ku corona a hou un trigger ku kos por bira hopi mahos. Si. Despues Ivan tabatin otro orkan mas ku pa pa experiencia trahando na Nos a mak mei si. Chikito ku na ku. Mi ta kere mi tin mal mal pia. Ta tur a pasa den mi seis Tur a pasa den tur a pasa den bo manga. 2016 nos a experiencia un wolkbreuk a tuma lugar ka a Palm Beach a bai boi awa, Madika bolbe bai boi awa atrobe ke men cierto momento nos a sali lihe dor di esey dor di e afvoer di e awa. Pero No ku tabatin hende heridá ke esei nan. No, no, no. Daño material, Material, ya. inkomodidat pa e famianan ku nan kasa bai Boyawa, pero nos no a pèrdè niun bida den esei tampoko. Aruba su promé bidanan ku a bai pa motibu di un kalamidat òf un krísis ta den pandemia nos a pèrdè Nos prome bidanan den un crisis. Cu ta locual nos ta den awor aki. Correcto. Ya. Bueno Rino, nos ta bay tuma un break un rato. Shona, awe nos ta conversando cu Rino Hermans cu ta director di Rampenbureau y tambe ta coordinador general di Crisis Team. Nos a papia den e prome parti awe di e entrevista di su bida, con el a cuminsa desde mucha, su infancia bira grandi. Awor aki ta bini e dos parti. E di dos parti unda cu E tabata na kabes pa manehá den e kaso aki un di e krisisnan mas grandi ku a asotá nos pais desde aña pasá diestres di mart di kual ketu bai nos ta aden. No bai un kaminda, ora ku nos bin bèk nos ta kontinuá ku e di dos parti di e programa di awenochi. Bon tardi, mi nomber ta Damaris. Mi ker a mi a ker a bisa ku mi a haya kuminsá haya fase di aprel ku el a yuda mi hopi bon. Mi ta gradisido. Di esei ku gobièrnu di Aruba por a yuda mi haya esei pasobra si no tabata p'esei lo awoke mi no a logra tur mi metanan. Kasi 3800 famia ta dependé di un yudansa di fase. Mi ke gradisí boso pa yuda un hende ku a pèrdè tur kos, un hende ku a pèrdè su trabou, un hende ku a pèrdè su entrada. E fase ta bai pa esnan. Ku a pèrdè tur kos i mi ta agradesido p'e sakrifisio. Pasobra boso sa ku nos a renobá e fase te ku fin di mart. Kiko ta pasa despues di fin di mart? Kiko ta e futuro di fase? Òf kiko ta e futuro? Mi kier pa boso sa ku gobièrnu di Aruba ta trahando riba un solushon i struktura permanente di ayudo pa e trahadó ku pèrdè trabou, pèrdè su entrada. Soña ta e produkto di mas nobo di Madidi. E produkto aki ta laga bo drumi, soña i konkistá e dia di mañan. Soña ta un kombinashon di azetanan unda ku e aroma di citrus manera sweet orange i pink grapefruit ta meskla ku e tono floral di lavendel, jasmine, lily i un toke di sage pa duna soña un tono distinto. Pa mas informashon òf pedido por manda un WhatsApp na 699 25 26 òf bishitá na riba Facebook Madidi. Ay ay ay! Sostené bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostené bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mayan nos mes ta come DJ. Ki bo di? Cumpra local. Bos di mi hendenan. Cumpra local. Yuda bo ruman. Cumpra local. Pa un mihó economia di Aruba nos tur ta cumpra local. Di nos pa nos mes. Monte Rojo awor riba mercado den diferente sabor. Monte Rojo ta cholesterol free, gluten free y fat free. Obtenibel den cinco diferente sabor, chip sabor di pica, chip sabor di barbecue, banana berde cu sabor di lamunchi, banana hecho sabor sal marina, chips den sabor rosada y Himalaya. Busca di bo awe mes na bo supermercado preferi. Agencia ta Popular Agencies. Pa pedido por yama nan na 583 7175 of bishita nan riba nan Facebook page Popular Agencies. Monte Rojo, e snack nobo ariba mercado. Aruba danki pa keda hunto ku nos despues di anunsionan komersial ku ta hasi e programa di awe posibel. Awe den nos programa un tiki mas kombersando ku Rino Hermans awe nochi. Un plaser pa por kombersá ku nele awe i nos a kla pa nos por sigui den e di dos parti di e programa unda ku nos ta bai konsentrá un poko ariba e situashon ku nos ta bibando aden pa un aña kaba. E siman aki, djaluna, medidanan a suavisá atrobe i di kual ta trese sierto alivionan pa hopi hende. Pero mesun momento tin preokupashon ainda, tin dudanan ainda ku nos komunidat ta keda ku nele mirando ku ainda ketu bai nos ta den e pandemia. Kisas nos pais mihó pará kompará ku otro paisnan rònt di nos ku tin nele hopi mas pisá. Rino, un di e krisisnan mas grandi ku nos tur i abo den Rampa Bureau a biba i ta bibando ketu bai ta e krisis aktual Ku mi ta kere yun hende no por a spera, Rino. No, korekto. Na Aruba nos no tabata tin miedu desember. Si mi ta ekiboká diesnuebe el a subi e lista di monitor. Pero Aruba tabata tin eksperensia ku epidemia. Epidemia ta un nivel mas abou. Nèt un promé ku pandemia. Esei ta ki temporada, Rino? 2014, nos tabata tin 2008, tabatin Ocean Dream, un barku ku 880 hende. Besmet Aruba ora ku full mundo a nenga nan Aruba a asepta nan. Sí, ok. Besmet ku ki malesa e tempu ei? H1N1. Ok, oh, Mi tin ok. ku bai wak. Ok, Mi tin, ok. mi tin ku bai. Ke men e barko a bin Aruba anto Un cruise ship Ok. 880 DVG a lead e e tempu ei. I esei a pone nos riba plataforma internashonal tambe komo un pais safe na 2008. Na 2014 nos a eksperensiá e outbreak di Ebola na na Afrika. E ora Aruba a prepará pa un epidemia di Ebola. Nos a tin nos plan, nos a train. Ke men ami. Pero no ta tin un kaso na Aruba di No, Ebola? no, Oké. no. Ami konfia. Keme nos a bai januari, nos a bai februari, nos ta monitor, nos ta tin nos overlegnan den e crisisteamnan, den e operationeel team, beleidsteam. Confia cu nos ta bai deal cu un otro epidemia, hisa buta na nos Aruba, nos cosnan ta in place. Ora ku nan a deklar'é un pandemia. E pandemia ta un otro grado, no? Korekto. Por ta hopi hende no ta komprondé. Epidemia tin sierto kona tòg por sigui tuma lugá normal. Sí, epidemia no ta worldwide i pandemia sí ta Worldwide. Worldwide. Ke men tur mundu, henter mundu mester ta siguiendo e plannan. Korekto. Kiko ta pasa? Bo no, i uno, bo no ta tin nada p'e. Epidemia kon bai ku bin, sierto momento bo por tin medidanan ku ta evitá ku e ta sigui verspreid. Pero ora ku nan a deklará e pandemia, e ora nos a kuminsá monitor ki dia ta yega Aruba. Personalmente te dia djawe mi ta keda kere si ku e tabata un tricky moment na momento ku mundu a bin ku e dashboard di e sirkel kòrá. Bo ta kòrda ku notisianan ta sali kua pais na unda corona yega ku sirkel kòrá kon grandi. Ken kiko a pasa tur henter anochi tur anochi tur hende tabata oke ki dia Aruba ta bin pasobra nos bo keda for di e trend sin sa kiko bo ta desea pa bo isla. Mi ta keda kere si ku e ta ta un momento ku pa mi mes mi ta ta kunsumí mi ta bisa un pueblo inosente sin sa kiko ta bai spera nos. I djestres di di mart e notisia ku nos tabata tin miedu di dje a yega ku nos tin nos promé kaso positivo. Pero e tempu e tabata tin hopi notisianan ku tabata bruha, no tabata strukturá. Anto ora ki bo ta hasi bo ta kohe bo bo plan, bo kapasidat lokal, bo konosementu lokal, anto esei bo ta bai traha bo plan stratégiko kon nos ta bai deal ku kuné. Den un krísis bo tin kuatro faseta ku anos ta hasiel na Rampenbureau ku tabata mitiga, kon nos por mitiga e. E situacion e no ta así pasobra nos ta biba den un isla turistico ke men someday e ta bay wordo importa of bo ta bay transfer e mene pa horcan bo por transfer e risico ke men bo studio kinan bo ta bay seguro bo ta bisa tene mi e studio di mi costa shen mil florin mi ta sigure den caso cu horcan destrui bo por transfer bo risico si esey no por sosode ora bo tin cu bay responde ora bo ta haya bo ta bay con Bo response plan ora bo ta kumpra plywood pa protehá loke ku tin, hisa tokó riba blòki ku bo por hisa den bo kas pa awa no daña nan, òf bo por avoid. Horkan bo no por avoid i e coronavirus e úniko forma ku nos por a avoid e pa drenta Aruba tabata di sera nos frontera. Ke men esaki tabata un krísis pa esunnan ku studia disaster director, disaster management. A haya nan ta apliká tur teoria ku ta tin skibí den e buki ku tempu i bo tempu bo ta bisa e mi no ta wak e esensia tras di e maneho kinanan pero awel pandemia ki si a siña nos habri tur buki i apliká step by step by step. Ke men sierto momento mi ta kere e universidatnan ku ta studia veiligheids òf ta duna e opleiding di veiligheidskunde ke eseinan tabata Hopi on dot na momento ku ko bai really wrong kon bo ta pick up i kiko bo tin ku hasi komo disaster coordinator san of vooral si bo ta dirigi un un ofisina di disaster kiko bo tin ku tene kuenta entonces esei ta hasi e verschil ora ku bo ta studia den e materia i ora ku bo ta pensa kiko mester wòrdu hasi ke men nos a aplika tur tur teoria ku ta ta tin. Tur strategia ku ta tin, tur taktis ku ta tin pa nos por a mantené Aruba. Un opdracht tabata duidelijk. Minister President komo opperbevelhebber a sali, pase loke pase e pais aki no mag di di kibra. Ke men komo rampenbureau bo tin un opdracht duidelijk, e pais aki no mag di di kibra. No lubida nos. Kibra den ki sentido, Den Prome tur Minister? sentido. Den sentido ku. Nos hospital su kapasidat mester por keda. Nos pueblo mester por keda liber. No mag di tin muchu víktima di dje. No lubida nos a drenta e pandemia aña pasá ku seis kamber di ICU no. Ke men hopi hende ta lubida na unda nos tabata ta. Na momento ku djestres di mart a bati i bo ta haya un duidelijk afspraak, e pais aki no mag di di kibra. Nos a sera nos grens pa drecha paden di kas. Nos a bin ku shelter in place pa baha mobilidat. Nos a bin ku avondklok despues aña 77. Tempu di Augustus Skur. Aruba a eksperensiá atrobe un avondklok, un curfew. Hopi hende no ta sa mes kiko ta e gevolgen dervan. Pa nos por a drecha paden di kas. I djenan nos a kuminsá, oke, 14 di mei nos a kuminsá ku e proseso di habri skol, habri komersio den kuatro level. Dje nos a bai pa habri frontera. Ke men, si e hendenan ta bai wak solamente e siman aki, mi ta bisa oke, bo tin bo tin puntonan pa bo kuestioná e crisis team. Pero si bo wak e maneho nashonal di Aruba kompará ku manehonan internashonal, mi ta kere ku, uno, Aruba mester ta orguyoso kon nos a manehá e krísis. So layo di 14 di mei nos no a sera ni horeka, nos no a sera ni skol. Nos a sera skol par di dia pasá ku 3 dia pa nos haña un benefisio di mobilitet, pero no ku nos tabata obligá pa sera pasobra e situashon tabata fei man. Nos hospital no a crash, nos por a keda duna ariba un pace hopi mas chikitu òf mas abou electieve zorg. Ke men esei ta e partinan ku ora ku bo opperbevel bisa e pais no mag kibra, esei ke men ku hende mester por keda risibí servisio médiko, bo departamentonan mester por funshoná. Ke men e ta un tarea i ami si ta mi ta bisa tur hende igual. Mi ta orguyoso di e crisis team. Mi ta orguyoso di ta arubiano. Pasobra layo si bo ta kòrda 3 siman pasá, ora ku crisis team di Aruba bisa dos hende na mesa den horeca, pasobra nos tabata tin un spike ku tabata biniendo despues 18 di mart. Aruba a pega kandela. Dos ta kos di idiota, hende aki na kabes ta bon. Siman pasá Hulanda a anunsiá horeca ta bai habri, teras, dos hende na mesa. Bon, hay un hende kritiká nan. Mi ta keda kere si ku Aruba ta lider den mustra kon ta dirigí e krísis aki. Wak hopi isla den Karibe ainda no por habri nan frontera pa turista. Anos a habri desde 12 di yüni ABC pa nos a tèst, 1 di yüli pa Europa, 10 di yüli pa Merka. I nunka mas nos no sera nos frontera. Si hende ta lubidá ku nan a bisa nos sera frontera pa Inglatera, nos no sera frontera pa Inglatera. Inglatera sera frontera pa su hendenan mes. Ke men sierto momento nos ta monitor, pasobra sierto momento bo tambe ta dual un rato, pero mi ta keda kere si i pe manan si mi ta tur kaminda mi ta bisa mes mi ta orguyoso di ta arubiano i loke ku ta mi meta ta pa mustra mundu ku e isla chikitu den Karibe aki ku hopi hende no ta konsiderá ku bo no ta wak riba ariba mapa me mundial ta un punda ta un ehèmpel kon nos por hasié. Nos ta haya nos tegengas, nos ta haya hendenan ku ta kritiká nos, ta tin hende ta kuestioná, ta e ta forma parti di un totalidat, nos por tin tur hende ta yak neka tampoko. Pero ora ku bo wak e totalidat kon Aruba a maneh'é desde 13 di mart te ku awe, bo mi no sa ken por hasi el mihó ku nos. Ke men, pero e ta bin tambe ku e pueblo a aseptá e maneho tambe, pasobra si bo wak Hulanda nan a kima mitá Rotterdam, mitá Amsterdam ku un avondklok. Pero Aruba e pueblo a aseptá, nan ta kuestion'é, nos a hunga ku e oranan, ora ku ta ta por duna hende un tiki mas libertat, ora ku no por hala faha mara. Pero na final mi ta willing pa siña mas di kualkier pais, di kualkier disaster managers, kiko nan a hasi mihó ku Aruba a hasi. Bo por Google, si bo haya escenanan ku ta anti tur e medidanan aki, pasobra nan ta kere ku mundu ta òf bida ta libertat. Mi ta wele pa wak i pa adaptá nos maneho pasobra Aruba ta na un krusada pa demostrá mundu ku nos ta bon, nos ta safe, nos ta biba di turismo. Na momento ku mundu haya sa ku Aruba ta un isla ku a manehá e krisis den e forma aki, tur hende ta bai interesá pa pasa unda Aruba ta, ken ta arubiano. Ke men sin hinka un florin den marketing. Ku e crisis aki nos tambe saca probecho, nos tin cu saca probecho como un pueblo di 13 turista, bin wak ken ta Aruba, ken ta Arubiano, kico nos a haci miho, cu mundo no por haci. Tin awo, si nos ta wak Hulanda como un ehempel, ta awo tambe cuminsa. A nos ta di 4 di mei. Scol Israel, Esey mas tambe habri su scol, nos a habri scol 4 di mei 20 20. Kiermen kico ta pasa? Ja, mi por ta orguyoso, pero e pueblo a sa di responde si, sacando un grupo chikito cu ta opone, pero ta bon tambe pa wanta bo scherp den bo maneho. Den un crisis bo no por please tur hende. So, si un horcan pasa, ta un galon di awa mi por duna bo, mi no por duna bo cerbes friu, pasobra no tin coriente. Kiermen, e awa mi por duna bo, so mi tarea como crisis office, management office, ta pa wanta bo na bida, proteha bo di elementonan. Mi no t'ey pa please bo, mi no t'ey pa organisa fiesta. Kiermen, como disaster coordinator tambe bo por sa cu bo mag di haya critica, nan mag di cuestiona bo. No ignora ningun keho. Nos tin un back office cu ta monitor social media. Cu nos tambe, nos tambe cu nos ta monitor e thermometer den e radiator. Un bes cu den cora nos ta atende esaki kiermen. Libia. Awo Rino, bayendo back ariba e parti aki di e crisis cu nos ta den, no? Ta decision hopi drastico cu mester a keda tuma durante e un aña aki. Pa bo, di tur e decision, tabata tin toque de queda, cera frontera, lockdown, cua decision bo ta sinti cu tabata e decision mas grandi? Cera frontera. Cera frontera. Si. Mi ta lubida eigenlijk tin mi ta corda cu nos ta sa cu nos tin cu bay nan, nos kier bay avoid pa nos perde control na hospital cu tin seis ICU bed. Nos a yama gremio nan, hopi hende no ta consciente cu nos no ta tuma decision sinta den un kantoor hunto cu e crisis team, cu un organisacion hopi grandi, no? E rampenbureau ta coordina, pasobra esey ta su tarea pa coordina full e crisis, pero no cu ta rampenbureau so ta call the shots. Ora cu nos a trece gremio comercial, nos a trece AHATA, nos a trece sindicato, nan bisa nan, esaki ta e situacion. Esaki nos ta recomenda, cu nos no a impone. Ora cu nos a haya nan blessing, cera, pasobra salud ta prioridad, y ora nos a bay pa 26 di maart, segun nos a shutdown Aruba completo. Tambe ta un momento cu mi ta sinti mi orguyoso como arubiano. Despues mi ta conta kico a pasa despues. Mi ta bayendo cas despues di un anochi hopi largo. Nos ta traha 18, 19 ora pa dia di tempo, ne? Un isla chikito a dicidi di bisa Merca cu bo hende no ta bon bini, mi ta cera frontera cu bo. Mi ta bayendo cas, mi ta bisa, "Hey, ruman, bo tin hopi corashi di reta e pais mas poderoso di mundo, bisa, ne? Y un avion di bo no ta bon bini mas." Kiermen, bo ta bisa, hey, e pueblo cu ta haciendo cos grandi. Wel, la, ora mi ta drumi, pa tur hende mi ta fanatico of mi ta adicto na koffie. Ora mi ta sinta ta bebe mi koffie na cas, no na kantoor. Mi bisa, ok, con nos tambe paga DBO. Pasobra esun ta trece placa pa bo bis'e cu no ta drenta mas. Si, si, si. Oh gosh, con nos tambe cushina tuna. Otro crisis, eh? Esey ta un crisis. Awel, esey ta un di mi anochinan cu mi no a drumi, ok. Chacho atardi, 6 or, cera cos, 7 or, rueda di prensa, frontera ta keda cera. Y 2 or di madruga, bo no por drumi, pasobra cu e pueblo cu tambe come o. Y bo no sa ki dia cu ta caba, kiermen por caba aki un luna, por caba na december tambe con. Kiermen cierto momento e no ta dje facil, eh. Bo ta haya nochinan largo cu bo no ta drumi ni ki bo hasi, bo no ta pega soño, pasobra bo no ta carga, bo ta carga completo, abo tin cu coordina. Tur informacion, la un organisacion di 750 hende, no? Imagina. Cada un cu nan mes opinion, un pensamento. Pero nos tin un structura na Aruba unico cu atrobe mi ta orguyoso. Cu a demostra cu ta funciona den cualkier incidente. Kiermen veld, dialuna. Ta manda nan opinion, kiko ta stroba nan di funshoná, kiko no a bai bon, kiko a bai bon. Djamars djesdusor Rampenbureau ta haya tur e requestnan, nos ta selektá nan. Loke ku por bai bèk pa solushoná sin bai ariba ta bai. Nos mes ta solushoná si mester. Djaranson nos ta bai riba e parti táktiko, kon ta stür an e krísis. Anto e ora nos ta yega na un oordeel ku ta bai pa beleidsteam, ku e ministernan ta sinta aden ta bisa hende fe parti di kennis en kunde ku ta e parti operashonel ta bisa tuma e medidanan aki ta na benefisio di e maneho di e krísis. Den BT tambe ta bira un otro debate pa yega na e miho. P'esei ora ku ku e MR sali, ora ku e minister president ta para bisa esaki ta e medidanan, no ta un grupo di seis, shete, ocho hende disidí oke nos ta kere ku esaki ta ta un un trayekto ku ta kuminsá di djaweps anochi ora ku nos keda kla ku beleidsteam, e promé trayektonan ta kuminsá pa djaluna e sentronan di akshon di kada cluster ta kompilá loke a bai bon kiko a bai malu. Djamars Rampenbureau ta hink'ele den un su bachi di crisisbeheersing. Djaranson e ta wòrdu presentá, djaweps e ta wòrdu aprobá. No ta tur loke nos a presentá ta wòrdu aprobá, tin ku ta wòrdu geparkeer. Ke men esei ora bo wak kuestionamentu ku no ta shete shen sinkuenta hende ongeveer sakando e instansianan internashonal, ken RIVM bo ta konosé RIVM, E Geneeskundige Raad di Hulanda tambe ta duna advies. Y no lubida no, tin un competencia entre disaster managers no, me loke nos ta bisa ken a blow it up. Ke men ami tambe na mi otro banda tambe ta haya cuestionamento, ey, dicon boso maneha asina? Kico ta e consecuencianan? Ke men cierto momento e ta un pandemia, e ta mundial, ke men tur hende ta na start line. Y e competencia ta awor aki ken ta e miho pais ka maneha e crisis. Y mi ta kere cu Aruba ta den e topnan. Bo sa, m'a mira un articulo, mi sa si aba mir'é caba, Rino, entre otro Aruba ta na posicion number tres den momentonan aki di di vacuna cu. Dos, dos. Number dos, el a bira number dos. No, e tabata number tres e weekend, E tabata el a bira tres. number dos. Ja. Esey tambe ta ta Ta, mi ta considera toch un logro, no? Pa tur e Sigur cu paisnan si. grandi, a pesar cu kinan tambe tin hopi discusion si of no, di con, pakico, pa ta number dos, e ta, e ta, e ta, e ta bon. Si mi haci uso di e oportunidad aki na nan layo, si Aruba, mene mi a bisa awor e con nos a maneha e crisis, ta un mercadeo internacional cu Aruba ta un pais safe, nan tin un management disaster management system in place cu a demostra. Israel ta na 61%, 62%. Aruba ta net net su tras na number dos. Y segun mi cu nos falta 8700 y pico hende. Pa nos yega. Number un di mundo. Imagina bo, no? Ke men nos tin cu bay motiva otro awor aki pa ban pone 10,000 hende mas vacineerd. Aruba ta bay sali mundialmente como e pais number uno den vaccination. Kico ta esey ta bay genera? E ta bay genera cu tur hende ta bisa ok, e ta safe, ami ke bay Aruba. Bo hotelnan awor aki cu segun mi cu nan prijs no ta mescos cu prome cu e pandemia. Bo hotel pasobra e demanda pa Aruba ta bira asina grandi. Ke men. Prijs a subi tambe ya. Aha, ban haci uso, wak, anos a siña den disaster management, den crisis semper tin oportunidad. Y mi ta kere cu Nos tin ku hasi us di oportunidat pa doló ke ta, pero ban mustra mundu, uno, nos ta un dje poko paisnan ku a habri grens, nos skolnan nunka no a sera desde mei, nos ta e number un den vasinasi, ke men nos tin tur kos. Si hende ta bisa mi, oke, Rino por ta mester un kòfi, no lubida Hulanda ta e di dos pais, un isla chikito, un pais chikito den Europa, ku ta number dos den eksportá kuminda Mundial. Si Hulanda por exporta cuminda como number dos di mundo den exporta, dicon Aruba no por ta number un den crisisbeheersing, number un? Ke men nos mester stop di cu nos ta chikito, nos no por. No, nos por. Nos no tin interes pa pone hende na luna, pero esey no ke men cu nos no tin interes pa nos ta number un den Caribe den turismo. Nos ta number un den seguridad, nos ta un number un den safety, nos ta number un den ke men e Arubiano mester bisa ok nos ta awor aki na e start line pa kore maraton aki ban laga pasado pa pasado trek un nul lijn. Israel ku a impone ariba su pueblo pa vakuna, Aruba no a impone. Nos a merkadié, nos a bisa bo kiko ta e benefisio di vakuna. Si nos haya 10.000 hende djawo pa 5 di mei vacuna, paso Israel tin casi 10 dia cu stagna na 61, 62%. Aruba ta pasa Israel. Mundo ta bisa Aruba, bo no ta wak riba mapa, no ta wordo considera. Pero Aruba ta number 1 riba Israel sin impone riba su pueblo. Bo ta haya cu ta anti-vaccin, bo tin cu respeta, no? Nos tin un estado di derecho di liber di expresion, pero e no mester porta asina cu ta stroba esunnan cu kier cos cu bo no mester manifesta contra e vaccinacion, bo mester por acepta esunnan cu kier vacina, laga nan vacina. Y ami ta number 1, no? Cu mi tin como rampenbureau, scol, pase loke pase, nos no ta cera scol mas. Pase loke pase, horeca no ta cera, nos por baha oranan di benta. Y awor bo tin cu bira creativo, bisa ok, nos ta cera 9 or di anochi, mi ta bay bende di 4 or di atardi, of mi ta bay deliver, porque eigenlijk nos no stroba bo di genera bo placa, pero bo forma normal y comun di haci negoshi, esey abo mester adapta durante 13 luna. Ke men, atrobe Aruba tin oportunidad, ban ta serio, mi bay wak como tin ke den otro. Hulanda sostene Corsou pa vacinar. A nos riba propio forsa, cu nos propio hendenan, voluntario, hendenan cu a durante un siman na Wit Gele Kruis, huisarts. E weekend aki capaz a pone nan mes voluntario y nos a pasa Corsou. Nos ta number 2 di mundo di vaccinacion. Ke men arubiano por bati riba su pecho. Awo Rino, hopi ta cuestiona esaki cu ok, leuk, nos a vacuna. Ta bay yega un momento cu nos por bisa cu nos ta bay back den e normalidad? Sigur. Bo ta mira normalidad hopi cerca of bo ta mira ainda nos tin un par di luna ainda den e koki? No, pa loke cu nos ta bibando awor aki desde 27 di december, cu e avondklok, restriccion den horeca, etc. Bay versoepel. Una vez cu nos yega 60, 65% di vaccinacion, bo ta bay wak pasobra no ta bay tin hende cu Ta bira malo. Bira malo. Malo, ja. Ke men bo por porta, pero si tur hende vacineer, abo no lo bay drumi den hospital, cu ta te cu ta costa bida. Ken kiko ta pasa de momento, ningun gobierno no por wanta medida pa motibo cu no tin un risico, ba baha bo risico asina hopi cu e por bay na normal. Normal cu nos a conoce 12 di maart 2020, mi no ta premira cu esey lo bay cambia pa awo. Ke nos ta papiando di eventonan grandi, ke lo no por cu Harbor Arena cu 4.000 hende ainda. Pero hopi otro cos si, Si, bay po. suavisa, oh, si. E tapa-boca. Ban cuminsa na e tapa-boca. Lo mester keda tambe pa un tempo largo ainda. No, mi ta duda. Bo ta Ke duda, men, si mi ta papia puur puur vanuit risico analist, na momento cu bo no tin un risico eminente, wak, tapa-boca ta un mitigatie tool seta. Ke men na momento cu bo no tin un risico cu ta asina grandi, e ora bo no por usa un mitigatie. Kiko bo ta bay mitigeer? Si no tin un risico. Ke men, den concepto ey, si nos papia tecnicamente di crisisbeheersing, gobierno mester sali y motiva hendenan cu tende tapa-boca aki, paso nos tin un risico. Kiko ta bo risico na momento, si por ta bo ta un of dos hende pa dia, bo hospital ta bashi, ta bira positivo. Ke men, bo tin cu laga los, pero atrobe si layo, tene cuenta cu salud mental durante 13, 14 luna, ta bou di un presion. Nos no por laga los di bisa, hey, awe nos tabata tin pa un siman largo, 7 dia largo, nos tabata tin 2, 3 contagio, esey ke men los laga bay. Ke men nos ta bay gradualmente pa Poco, poco. Abo costuma kiko ta libertad. So, bo imagina, bo imagina den cua situacion nos ta mi pone den un concepto cu abo haya un castigo di 10 aña den prison cu trali bo dilanti y di repente e bewaker a hasi un fout, laga trali habri. Bye bye. Bye bye. Ki bo ta hasi? Core mene loco. Paso bo no acostuma cu e libertad. Ke men tin hopi factor, 44 proces, 16 factor, 10 competencia, cu rampenbureau tin cu deal cu nan 24 ora pa dia. Ke men a nos tawa ke curfew, curfew ta un. Pero kiko curfew a impacta e salud mental di bo pueblo? Kiko la impacta? E ekonomia di bo pueblo. Kiko la impaktá? Na momento ku e ekonomia wòrdu impaktá, finansas di e hogar ta bai den problema. E ora abuso na kas ta bai tuma lugá. Tin hende por handle un preshon mental, pero tin hende ta eskohé alkoholismo pa handle e preshon inkomodo ku nan ta den. Ke men, e MR ta un parti chikito ku ta wòrdu analisá durante shete dia. E parti médiko ta un parti di e totalidat di e crisis. Antes e hopi biaha hendenan ta bruha cu nan ta wak solamente e medico, no. Na rampa p'esey nos ta e coordinador general. Nos tin hala di cos pa nos evalua. E salud mental. Cuanto abuso a tuma lugar den e ultimo 13 luna? Pakico lo a tuma lugar? Tin hopi factor cu bo tin cu tene cuenta ora bo ta adapta. Pa pone ta facil. Pa kita bo tin cu bay gradualmente. Si bo ripará nos a bai un ora awor aki, so ta di 27 di desèmber e pueblo aki ta bibando den avondklok, curfew. Ke men si bo ta bai adaptá, nos a bin kuné, nos a hal'é bèk pa 10 or di anochi na momento ku nos a haya spike di 18 di di mart. 18 di mart gobièrnu duna yun permiso, no? Ke men hoen e pueblo disidí ku awe ta dia di selebrá. So sali bai kere. Nan a gara nos for di base, nos a paga p'e prijs. Nos a adaptá e medidanan pa nos no por a haya un spike. Hopi hende ta, wou, bo tin ku sigui e desaroyo kompleto, no? No lubidá ora nos haya spike ku Hulanda a bisa sera grens. Sera grens ei ke men sera ku turismo no mag bin Aruba. Ke men sierto momento tin hopi data efo òf informashon òf instrukshon ku den un MR bo no por pone of tur tur merdia bo tin ku kuminsá skucha rampa biro di 6 or pa 8 or di anochi pakiko tur e medidanan pasobra nos por hustifiká kada medida. Ta bai yega un tempu ku e buki ta bai sali ku tur hende e ta bira públiko pero Calamiteitverordening artíkulo 20 ta bisa e e crisis team su reunionnan ta vertrouwelijk ke men loke por sali ta loke ku ta importante pa e pueblo. Ke men curfew, saki, saki, loke ku ta bira e noodwet. Pero kon a yega enanan dor di kiko, ta keda vertrouwelijk te ora ku na momento ku e por bira públiko. E ta bira públiko si, Staten ta yama nos, nos ta bai duna kuenta, e denan si, nos ta duna kuenta pakiko, pero en totalidat e medidanan no ta gewoon nos a haya. Un kon mi ta orguyoso na mi layo. Nos un ta google nos medidanan, ke men nos medidanan ta basá riba risicoanalyse, dreigingsanalyse, kiko ta e probabilidatnan, kiko ta e kapasidat, si esaki spike, kiko nos situashon awor aki ta, kon e ta impaktá Aruba. Ke men bo tin puntonan práktikamente kardinal ku kada desishon ku bo ta wak den e MRI ta wòrdu hinká den tur e metrics pa ora ku nos por haya bisa oke. Nos ta bai a critica di pueblo pa Layo no mag di transmiti for di su studio, pero e critica ayi compara e beneficio nacional, ah no, ban biba cu e critica di di Layo. Ke men den e contexto bo mester wak con nos reunionnan ta ta bai of pa yega na decisionnan nacional. Ya. Prome cu nos bai, Rino, algo asina aki, ora cu mundo sali for di dje completo, cu bari tempo, Algo asina lo por ripití den futuro bo ta kere, Rino? Sí. Un malesa asina aki? Sí. E ta hopi mas fásil kompará ku e tempu ayá pa algo asina ripití? Sí, mi ta kere ku awor sí mi ta papia komo Rino, no no quote mi komo rampenburo ni coordinator. Si bo wak 20, no, 19, 18, Spanish flu, nos a haña un Te den aña 2000 nan ke nos a kuminsá haya H1N1, swine flu, dog flu, tur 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 sort di flu. 2003 bo a haya SARS 1. Despues den 2009 nos a haya Mexican flu, H1N1, 2009. 2014 nos a haya Ebola. 2017 tambe tabata tin un uitbrak na Na China ku nan a want'é. 2019, desèmber, SARS 2 a aparesé. Keme si bo wak e frekuensia ku e laboratorionan ta echando, ami ta bisa echando baina i otro mi ta bisa no quote mi komo rampenbureau, mi ta preokupá ku si aki 3, 4 aña, Bin algu asina atrobe. Bin algu asina, pero e biaha aki si nos ta prepará pa nan. Kemen. Mi ta keda kere si ku e mundo ekonómiko ta hungando un ròl. Ke men pa mi nan ke crash, nan a purba na 2008 crash e ekonomia mundial, purba no, nan a crash e ekonomia mundial. Ken bo ta ripará ongeveer e aansturing di e problemanan mundial, ekonómiko, problema di seguridat di kuminda. Ke men kiko ta pasa? Mi no ta kere ku nos ta bai haya un break lihé. Si nos haya un break ta por ta ta dies, diesinku, binti aña despues djawe. Pero mi ta kere si ku mundu no por biba mas sin pandemia. Kohiendo di tempu di Jesucristo ku tabata tin lepra, despues a bin tuberculosis, despues a bin Spanish flu, awor bai a SARS. Ke men ban spera ku nan a try it out, nan a logra nan doel, mi no sa kiko ta nan doel, por ta di crash ekonomia hasiel e digital en bes di fisiek. Pero layo tanten ke ser humano Tin ku haya e mantel, e kariño di su mama na su nasimentu. Bo no por pidi e ser humano pa tuma social distancing, no brasa. Ke men eigenlijk nan ta challenge humanidat di kiko ta forma. Ke men nos a nase, nos tin ku haya kariño di nos mama. Bo e ta duna bo kalor. Awor diripiente, ora bo hasi kuater, sinku aña bai basisskol, seis aña, ta bisa bo, ey, bo no mag di hunga, bo no mag di touch, bo no mag di shiken. Ta mesun ku bo ta pidi un outo, bo ta hinka den drive den bo kabina, ante taira ta disidí ke ta reverse bai. Ke men bo ta buskando un problema ku por bira hopi grandi ora ku e mundu ki disidí ku tende. Ayo tur gobierno, nos ta bai haci loke nos kier como un ser humano liber. Ke men, e problema no ta solamente corona, cuanto hende den hospital, cu nos tin avondklok na Aruba, e problema bo mester por premira aki cinco aña, aki dies aña. Ya, e ta nos tarea mundial pa wak e, of nos tarea mundial, nos tarea local pa wak e risiconan cu tin rond mundo, con nan por impacta Aruba. Pero e ora como Rino si mi ta bisa bo, mi no ta confortabel cu nos ta bay biba liber pa mucho tempo. Por ta nos ta domina corona, por ta nos ta bay domina corona, pero mi ta kere cu e otronan ta bisa ok, nan a safe esaki, pasobra nan ta purba ande no. Di 2017 caba bahaya un spike, 2017 nan a logra wanta mundo den nan poder. Na e otro banda, nan ta tin un vasinasi ku nan no kere ku mundu ta bai reakshoná riba e vasinasi asina ku nos a dominá e esaki. Pero e humanidat ta ta nasí pa ta verkenner, pionero, esplorador, liber. Òf Nashon Uní tin ku kambia tur su e hòmber ta liber di eskohe su religion, ekspreshon i bisa ku bo tin ku biba bou di un regimen di social distancing, no mag i brasa, no mag i sunchi. E ora por ta humanidat ta baha di shete biyon e ta baha bèk pasobra no tin kasamentu tampoko. No tin kasamentu, no tin kasamentu, un tin un tin intimidat tampoko e momento ei. No. Wèl Rino, ba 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 lag'é te aki, mi tempu a yega, pero sigur mi ta mi ta gradisí bo inmensamente pa join nos awe I i bo konta un poko pasobra bèrdat e fo tin hopi hende por ta ta bisa hopi pero no ta komprendé sierto posishonnan no fásil, no popular ku bosonan ta den durante un aña. Boso a wanta hopi krítika, manera ta bisa papiamentu kreo boso a wanta hopi palo, asta dado momento e kuminsá bai mas leu pa pa por yega na sierto bo sa yega na sierto akuerdonan e no tabata un aña fásil pa boso por a manehá ariba. No, y toch na den tur e fasenan cu mi a pasa mi ta keda agradecido na e pueblo kinana. Si bo ripara bon nos no haya mucho manifestacion, protesta. Keme ta un un pueblo hopi receptivo, solamente bo mester por informa nan debidamente pakico. Ke nos dis hisa pone, ke men nos a trata pero e tabata di un tiki no tur dia e mensahe tabata kom voor bon den crisis comunicatie, pero e pueblo a sostene e maneho di crisis. Nos a haya critica? Si, ta derecho, pero no un critica cu bo ta bisa nos no por a handle of nos a handle dje malu ei cu cu a bay fe man na Aruba. Pasobra e Arubiano ta consciente. Ku. E ta hungando ku su mesun pan. E no ta hungando ku pan di di crisis team. Crisis team t'ei pa kuida bo bo pan. Klaro, klaro. I awor mi ta sinti, mi ta kere bo tambe ta sintié nos ta den e ultimo fase. Pa e promé e promé wega, esaki ta un best out of three. Ke men den e promé ronda ke mi ta kere ku diesinko di mei nos ta zover pa nos por wak ey be proud Arubian. Ku nos a para riba dje, nos a sali afó komo pais. Mi no ta buska elogio pa yun hende, pasobra ami por sinta na rampenburo en bisa nan esaki ta mi gevoelens, crisis team ta bisa e bo gevoelens mi no por biba kuné, i pueblo por bisa gobièrnu tende bin ku 10,000 regla, pero nos 18 di mart un ehèmpel. Korekto. Niun vergunning pa evento, pero tur hende organisa evento. Ke men e Nase nan pueblo ko, nase nan ko. Sí, e pueblo tambe por bisa gobièrnu tende tot hier. Pero mi ta gradecido na e pueblo pasobra esaki ta Aruba, semper un barco tin un capitan, pero Aruba como pueblo a saca su mes afo. Nos falta un tiki mas layo, diescinco di mei ta cerca pa nos por cuminsa laga bisa ok, ban awor den fase pa bay bek na e normalidad, ke men normalidad Ta na fin di e tunnel. Tremendo, tremendo. Mi ta hopi contento di tene serio. Mi ta kere hopi hende tambe cu ta mirando awor aki. Rino, masha masha danki, all the best. Hopi forsa den e, manera ta bisa den last lap aki. Last lap esaki. Esei me, ban spera cu esaki ta last lap tambe. Mi tin orkan seizoen, mi tin tsunami, mi tin crisis. Tin orkan tambe, drenta un temporada di orkan. Temporada dje sinku di mei. Boso na a deal tambe den e pandemia ku oil spill tambe, no? Nos a deal ku oil spill, nos a deal ku sargassum, nos a deal ku. Volkan, volkan tambe. Ku nos ta bezig ina, nos ta deal. Boso drumi e aña aki, Rino. No, ku crisis Venezuela, ku e aanlandingnan, ku. Total awor aki na Rampenbureau nos tin djesun incidente riba monitor. I tur hende ta dedica solamente na corona. Na corona. Imagina bo. Kosnan ku hopi hende no sa. Sigur ku. Por lo menos sa. Rino, all the best. Danki. Danki, Layo. Shownan, asina tambe nos a yega na e parti final awe. Nos a kombersá ku Rino Hermans ku ta koordinador general di Crisis Team i tambe direktor di Rampenbureau ku a konta un poko mas di e trabou ku nan a bin ta hasi durante diestres luna kaba ta bai i e ta konta ku e ta mira Sta yegando e final di esaki. Motivá bo hendenan ku ta rònt pa bai vakuná. Aruba n'e momentonan aki ta na posishon number dos na mundo komo e pais, e isla ku mas hopi hende a bai vakuná, e prosentahe di mas alto. Pa ta un isla chikito e ta e mester ta algu pa hasi nos orguyoso di dje tambe. Shònan tur un felis anochi. Danki pa mira. Te otro siman. Otro siman nos tin un otro invitado den e programa. Sera konosí un tiki mas ku e invitado di otro siman ku nos ta bai konta bo den e siman aki. Tur kos bon, felis anochi, te otro siman. Lamentablemente nos a haya e confirmacion di dos caso di coronavirus na Aruba. Nos a haci tur a nos alcance pa evita esaki, sin embargo el a yega akinan tambe. Mas cu 110 pais na e momento aki tin e virus kinan den nan pais y el a toca Aruba tambe. Esaki ta e dia ku mi a realisá ku, huntu ku mundo, nos tambe lo keda stagná i ku nos promé pashènt tabata na wèb i ku mas di nos lo wòrdu afektá. E dia ku mi a para ketu i realisá kon chikitu i frágil nos ta. I ku na Italia miles a muri paso na inisio nan a neglishá. E dia ku mi a realisá ku e dicho traha dam warda awa a wòrdu ignorá i ku e dicho den un fregá di wowo a laga miles di hende desesperá. E dia ku mi a realisá ku wikènt lo bira muchu mas largu ku e siman i ku nos yunan mester di nos. Anke nos no sa di mañan. E dia ku m'a realisá ku lo mi keda dia sin brasa mi mama i leu di bista i ku nos aeropuerto lo ta bashí, sin niun avion, sin turista. E dia ku m'a haña sa ku nos enemigu nos no por ni wak nan i ku nos mihó arma ta pa no duna un man. E dia ku m'a realisá ku nos Dia Nashonal nos lo selebrá na kas riba distansia. I ku e palabranan patriótiko di Betico. awe tin èkstra peso i importansia. Si nos mester cay na camina, Jamas boso naga e causa un banda, pero gara e bandera Arubano y sigui lucha. Mi nunka lo lubidá ku papel di wc tabata bal mas ku un pida pan i ku alkohòl tabata wòrdu bendí mas hopi per biaha pa limpia bo man. Mi nunka lo lubidá ku nos minister a guia nos den e tormenta i ku prensa protestá i ku preguntanan klave a keda pa nan kuenta. Mi nunka lo lubidá e outonan den reinan largu pará, miedu pa gas laga nan na kaya, sin por kushiná. Mi nunka lo lubidá kuantu hende a saka plaka di banko. Pero si situashon bai for kontrol, e biyete di papel lo bal mes hopi ke blanko. Mi nunka lo lubidá ku e toke de keda a wòrdu implementá i será paden a zòrg pa mas ku nunka nos ta un i konektá. Mi nunka lo lubidá kuantu Netflix nos a wak huntu riba sofá sintá i ku nos a yora pa milager den sèl shete ku tur nos wowo hinchá. Mi nunka lo lubidá e magnitut di e vírus i kon lihé e ta plama i ku nos hospital su ICU su kapasidat ta máksimo 12 kama. Nos ta ocupando ora ki nan pa evita cu e virus ta plama mucho lihe, pasobra nos tin un cierto limitacion den capacidad. Prome biaha den historia cu nos ta cera nos fronteranan pa nos bishitantenan, nos turistanan ta asina importante pa nos. Mi ta spera cu nunca nos lubida e cara desespera di tur cu a perde trabou y con nos tur a haña un balor inmenso pa nos yu su jefrou. Mi ta spera famianan nunka lubidá kuantu tempu nan a pasa huntu, anke nan por tabatin un anshedat i inkietut profundo. Mi ta spera ku nos nunka lubidá kon Biggie Boy su kònsert a wòrdu posponí, pero ku su livestream kònsert a zòrg pa islanan ABC tabata huntu i uní. Mi ta spera ku nunka nos lubidá kuantu falta nos a hai di nos rutina. Imaginá bo, asta di e tráfiko di mainta ku normalmente ta pegá den tur skina. Mi ta spera ku nunka nos lubidá kuantu tempu nos a laga nos pashon un banda i kuantu nos lo ker a bai sine sin wòri ku si e persona ta papia na banda. Mi ta spera ku nunka nos lubidá ku e meternan di awa a wòrdu rekonektá i ku esun ku e trabou mas indispensabel no ta dje bon pagá. Mi ta spera mundo nunka lubidá kon bon nos promé pashènt a wòrdu tratá i ku plama notisha falso por kousa mas daño ku wòrdu infektá. Mi ta spera nos realisá ku hotèlnan mester pone man na nan kurason i ku trahadornan tin famia den tempu malu i den tempu bon. Mi ta spera nos realisá ku anke kasino ta e promé ku a pèrdè su chèns, ku hopi kliente a keda ku plaka pa kuminda pa mas ku un wikènt. Mi ta spera nos realisá kon importante tabata pa nos muchanan keda move bon i ku si kosnan mester bira krítiko, Energia limpi ta e mehor opshon. Mi ta spera nos realisá kon vulnerabel en realidat nos ta. Ku un pilar ekonómiko, paso lástimamente e otro no a kristalisá. Mi ta spera nos realisá ku ta aloe tin plantá ainda pero kasi nada di kuminda. Ku kasnan a wòrdu trahá i kunuku a wòrdu rosá pa traha kaminda. Mi ta spera nos realisá ku Ora hotelnan keda bandoná i bashí, ku nos mester tin un backup plan, un otro ganashi. Mi ta spera ku nos realisá ku misa ta djis un lugá pa nos kompartí, pero ku Dios su iglesia ta nos mes i nunka lo stòp di eksistí. Mi ta realisá ku awe mi a pasa mi 40 den kuarentena. Mi úniko deseo ta pa nunka nos lubidá i ku nos fe den Dios por kibra e kadena. Pabien mi yu, e aña ki si ta un aña diferente i straño, pero no preocupa, nos lo vence. E dianan ta pasa i nos no sa ki ta pasa. Loke a keda ta speransa. fo. Mi tin gana na bo brasa, mi sa bo tambe ta ansha, pero aki tin distancia di otro. Djis wanta un tiki mas, hunto lo supera. Esaki ta e momentonan cu nos mester tey di berdad. Pero man, pero man cu nunca bo ta mira. Pero man, pero man cu mester di bo man. Of un pida pan pa bo bira un. Pa semper ta Dios su plan. Loke ta mas importante no ta oro ni diamante. Bo salud no tin un cent pa cumpra. Luchando nos ta bay dilanti, cuidando otro na instante. Tanten cu parhanan ta liber ey fo. Djis wanta un tiki mas, hunto lo supera. Esaki ta e momentonan cu nos mester tey di berdad. Pero man cu nunca bo ta mira. Pero man cu mester di bo man. Of un pida pan pa bo bira un. Pa semper ta Dios su plan.